NSCNs khan force kurishile bishi mon dukh khobor ase. 10th Nagaland Armed Police Aier Battalion laga duita police personnels khan Bihar te election duty te thaka laga alag alag occasions te heat stroke pra murishe eneka koi ase. Report la hisab te khobor ena bi ahi ase ki 15 nishina aro tahan hospitalize hoina ase ena koi ase. Hoilebi tahan la condition tu hoishile stable ase eneka koi ase. Thursday din te 41 years laga Nikie Sumi koina Lazami village la ase ena koi ase. Bihar te election duty te thaka time te tai Thursday din te collapse hoi girishe ena koi ase. Etu piche te tai la health condition aro bia hoi jate tai ke ICU te admit kurishe ena koi ase. Etu piche te tai Friday laga din te din 2 baji adha nishina te tai bachabo napara hoishe, tai tu hoishile muri jaishe eneka koi ase. Tai laga mortal remains tu hoishile etia ambulance kurina tahan by road Friday rati te hi chari dishe ena koi ase. Aro 2 din piche te Nagaland te, matlab tu hoishile Sunday la din te punchibo nishina ase ena koi ase. Rasta pra patha tu hoishile etia North East te flights khan bishi cancel hui thaka karne, weather condition juntu ase etu te flights khan regular nohoa karne by road pathaishe ena koi ase. Dusra wala case te hoishile ekta NAP personnel Akang Luba Ao koina Khensa village, Mokokchung district la ase koina koi ase. Tai bi May 26 la din te heat stroke pra murishe ena koi ase. Etu hoishile tai tate election duty karne ja travel kuri thaka time te gorom bishi hoina murishe eneka koi ase. Etia karne khobor ahi thaka la hisab te Nagaland la side pra 400 to 500 police personnels khan, mahilas khan bi milai na tahan Bihar te election duty karne jaina ase ena koi ase. 24th May la din te jaishe ena koi ase aro June 3 te wapas ahibole ase ena koi ase. Kile hoishile June 1 te tate final phase election tu hoishile lobole ase. Report te ena koi ase ki mohan Naga manu tu hoishile bishi bhag weather thanda te hi thaki thake, etu pra enika gorom jaga te jate etu gorom napari na enika bishi dukh pai ase aro manu bi muri ase aro hospitalize hoi ase enika koi ase. Etia khobor ena bi ahi ase ki Bihar aro Jharkhand te last 24 hours te 18 manu total te murishe ena koi ase. Juntu te 10 jon tu hoishile polling personnels khan ase ena koi ase. Bihar te hoishile 14 manu murishe ena koi ase aro Jharkhand te hoishile enika gorom pra charjon manu murishe last 24 hours te enika koi ase. Etia ekdam bhabana kuribo napara ekta khobor ahi ase. Etu hoishile 2003 te hua laga rape case koina koi ase. Juntu te Phek te ekta maiki ke rape kuri morai dia laga opor te ekjon mota kanun pra sajai dina tai last 20 years pra jail te thaka laga etia Guwahati High Court Kohima bench khan pra tai laga etu sentence, tai ke sajai dia tu hoishile etu khotom kuri dishe, etu overturn kuri dishe ena koi ase. Yate ena koi ase ki etu hadsa tu hoishile 2003 te Phek district te ekta maiki ke etu manu pra rape kuri morai dishe koina tai la opor te case chulishe ena koi ase. Etu te 2004 te tai laga opor te case tu hoishile tai convict hoina tai ke etu rape aru murder la charge te tai ke jail pathai dishe ena koi ase. Etu hoishe tai jail te 20 years pra thaki ahi thaka time te tai ke bail dibole karne 2019 te bi tai ke release kuribole karne etu case file kurishe eneka koi ase. Hoilebi etu time te IPC 376 laga under te enika premature release tu hoishile ki grounds te bi napare koina enika la case te convict hoishe koile tai laga etu deny kurishe ena koi ase. Etu piche te 2022 te aro second appeal kurishe ena koi ase. Juntu te Guwahati High Court Kohima bench khan pra koi ase ki tahan pra etu case pura bhal pra sa time te tahan eku enika doubt kuribo laga nohoile ekta conclusive ekta proof pa nai ena koi ase. Tai pra confess kura laga document chari na or tai laga opor te etu FIR file kura chari na dusra eku ekta concrete proof pa nai koina koi ase, evidence pa nai koina koi ase, juntu pra etu prosecution la side pra etu ekta lack kuri ase koina tai ke ena sajai dia tu hoishile etu proof nathaki na ena sajai dia la ase. Lower court pra thik pra case tu hoishile nachulai na sajai dia la ase koina tai la etu sajai tu hoishile maaf kuri dishe ena koi ase, aru etu court laga ruling tu hoishile nullified kuri dishe ena koi ase, insufficient evidence karne koina koi ase. Yate ena koi ase ki etu appellant or accused koina kobo pare, tai pra confess kura laga chari na dusra eku proof thaka nai ena koi ase. Aru witness pra juntu ekta 2 feet long dao etu produce kura ki etu ekta evidence ase koina etu te bi forensic analysis nakura etu laga opor te tate enika rape kurina morai dishe koa time te maiki la body la postmortem nakura, etu sketch mapping nakura, evidence recover kuribole koshish nakura, blood samples khan nalua, expert opinion nalua, forensic evidence nathaka karne eku etu khan fundamental procedure juntu ase etu kora nai, aru khali etu accused pra or appellant pra tai laga jurum tu manishe koina koa etu proof ekla pra tai ke na sajai dia tu hoishile etu court pra, etu lower court pra thik pra case tu hoishile sunwai kora nai koina tahan pra etu sajai tu maaf kuri na etu case tu hoishile etia khotom kuri dishe ena koi ase. Matlab tu hoishile etu appellant tu hoishile chari dibole karne order di dishe ena koi ase. Etu la opor te court pra etu appellant la legal aid counsel etu hoishile Senti Yanger ke bi tai bi legal aid fee pabo lage koina enika koi dishe koina koi ase. Dimapur police khan pra war on drugs la campaign pura Nagaland te lui thaka time te, aro specially tinta districts Dimapur, Chumoukedima, Niuland te etu full force te tahan pra strictly checking kuri thaka time te, etu la against te action lui thaka time te, khobor ahi ase etia Dimapur police khan pra aro duijon manu ke sunflower law te dhuri na koina. Etu hoishile Dimapur police khan pra first la tu hoishile railway platform area te ekjon Assam la manu ase koina koi ase, Abdul Suhid koina, Morigaon district la ase koina koi ase. Tai ke May 29 la din te etu pasta plastic soap cases law te dhuri na koi ase. Juntu hoishile etu sunflower suspect kuri ase na koi ase, aro 56 grams la thakishe na koi ase. Etu la opor te case register kurina etia investigation loi ase na koi ase. Aro etu same din te some 5:30 PM nishina te Dimapur police khan pra ekjon aro 52 years laga maiki manu koina koi ase, Mazada Begum koina, etu bi Assam la ase na koi ase. Tai ke bi aro same etu railway platform te pra duita soap cases law te dhuri na koi ase. Juntu hoishile sunflower hobo ena suspect kuri ase aro 21 grams la ase na koi ase. Etu la opor te bi case register kurina investigation shuru kuri dishe na koi ase. Nagaland te ULB elections tu hoishile etia bishi jaldi hobole ase. Tu hoishile 26 June la din te etu la voting hoi dikhibole ase. Etu te State Election Commissioner Tejan Longkumer tu hoishile koi ase ki etu upcoming urban local bodies election karne state tu hoishile pura prepared ase na koi ase. Tu hoishile State Election Commission aru Government of Nagaland tu hoishile tahan etu free, fair, smooth election conduct kuribole pura ready ase. Necessary arrangement khan tu hoishile sob track te ase enika koi ase. Yate enika koi ase, etu la opor te tahan meeting kurishe aru kinika kurina age jabo etu la opor te etia officials khan pra kotha kurishe na koi ase. Etia etu election tu hoishile 39 municipalities te hobole ase. Juntu te tinta tu hoishile Kohima, Dimapur, Mokokchung Municipal Councils khan ase. Aru dusra 36 tu hoishile town councils ase. Etu te 33% maiki manu la reservation thakina first time enika June 26 la din te etu voting tu hobole ase. Yate intending candidates khan pra tahan la nomination tu hoishile June 7 pra June 11 majo te tahan file kuribo paribo. Aru tahan laga last day of withdrawal tu hoishile June 18 thakibole ase. Etu tu vote counting tu hoishile June 29 te hi hoi jabo enika koi ase. Etu tu etia Lok Sabha elections 2024 laga results bi announce hobole ekdam osor punchi ahishe. Aji la din te etu final phase of polling tu hoishile India te alag alag jaga te hoi ase. Aru etu la final result tu hoishile moikhan Nagaland bi milai na sob India te ekelog te June 4 la din te disclose hobole ase. Etu karne rukhibo naparna bishi pura country tu hoishile rukhi thaki ase. Kile hoishile etu pra etia decide hobo kun party pra India tu hoishile aru next 5 years karne govern kuribo. Apni khan bi kina lage? Etu bar tu hoishile BJP ahibo nishina ase na, na India bloc khan ahibo nishina ase? Comment section likhi janai dibo pare. Jakali la din tu hoishile World No Tobacco la day thakishe. Enika la din te jodi apni tu hoishile doctor pra cancer hoishe, tobacco kha karne koishile apni khan kina lagibo? Enika similar hadsa tu hoishile Dimapur district te hoishe na koi ase. Ketia ekta chokra tu hoishile tai la baba ke hospital te doctor logote dekhabole lui jaishe. Etu time te tai la baba tu hoishile tai cancer hoishe enika doctor pra tai ke koishe koi ase. Yate doctors khan pra koi thaka tu hoishile, ajikali enika tobacco kha karne cancer hua laga bishi cases khan ahi dikhi ase na koi ase. Tahan pra koi ase ki tobacco industry tu hoishile bishi malicious ase koina, etu hoishile bishi biya ase, bishi chalak ase aru bishi addictive ase na koi ase. Etu laga opor te etu customers khan ke attract kuribole karne marketing strategies juntu etu companies khan pra cholai thake. Etu hoishile specially school ja bacha khan, teenagers khan, young adults khan ke tahan ke dhuribole karne, tahan ke etu te phasabole karne, tahan juntu advertisement tahan kuri thake, kuntu marketing techniques khan use kuri thake, specially alag alag flavors use kurina, etu pra manu khan ke bishi appeal kuri thake aru enika tobacco kha laga addiction te dhali dena koi ase. Moikhan ajikali Nagaland te apni khan jani thakibo, bishi bhag tobacco free schools, tobacco free hospitals koina enika moikhan huni thaki ase. Etu tu hoishile bosti laga case te bi tobacco free bosti villages koina huni pai ase. Hoile bi yate koi ase ki etu tu hoishile first moikhan la ghor te bi tobacco free homes koina initiative loile society pra bishi bhal hobo ena koi ase. Puila ketia moikhan Nagaland te smokeless tobacco iman thaka nai. Etu tu hoishile khaini sada, rajnigandha, talab khan nishina ajikali cigar khan pa nishina. Puila ketia iman thaka nai. Etu time te chokra khan, chokri khan tu hoishile elders khan la age te, baba ama la age te, dangor kokai bhai khan la age te, enika smoking kuribole tu hoishile tahan etu adult activity te thaka manu khan ase koina, matlab ulta pulta kam kura manu ase koina, tahan bhui khaina smoke man nakuri na koi ase. Hoile bi ketia pra etu smokeless tobacco enika khaini sada khan aha shuru hoishe, enika products khan tu hoishile ama baba khan pra kha shuru hoishe. To etu te bacha khan tu hoishile etia tu etu kunba shikabo? To tahan bi kha shuru hoishe ena kurina etia tu etu smokeless tobacco pra kinika moikhan Nagaland te manu khan ke, specially young manu khan ke affect kuri ase. Etu pra juntu age jaina cancer hoi ase aru cancer hobole ase. Etu laga opor te manu khan etia pra hushiar hoi jaina Etu products khan tu hoishile nakha hoishile, etu chari dishile nijor la life karne hi bhal hobo, eneka koi ase. Moikhan la neighboring state Manipur te cyclone Remal laga effects pra bishi manu dukh pai dikhi ase. Etu tu hoishile 2 lakhs upor manu khan etia bishi dukh pai ase ena koi ase. Etu pani flood hua te tahan ghor chari jabo lagi ase ena koi ase. Etu flood pra 350 bosti villages khan affect kurishe ena koi ase. Etu tate cyclone Remal pra Tuesday pra Thursday tak pani eneka continuously giri thate tate charjun manu murishe ena koi ase. Tahan la janwar pala khan bi bishi morai dishe ena koi ase. Property khan bi bishi damage kurishe ena koi ase. Etu ekla nohoina tahan la kheti bari khan te bi bishi loss khelai dishe ena koi ase. Aro estimate kora la hisab te 24,265 opor ghor khan biya kurishe etu hawa pra eneka koi ase. Report te ena koi ase etu disaster hoishile khali Imphal ekla nohoi but pura Manipur te hoishe ena koi ase. Both hill aro valley area te bi eneka bishi disaster ani dishe eneka koi ase. Manipur laga tate aro Sekmai River koina ekta nodi, tate ekta maki Thursday laga din te pani eneka bishi flood hui thaka time te taike pani la current pra tani lui ja laga Thursday morning 7 AM nishina te taike next din te aro Friday laga morning te etu same nodi te pra tai laga dead body recover kurishe ena koi ase. Etu manu tu hoishile 61 years laga maki manu thakishe eneka koi ase. Etia kowai thala hisab te Manipur te kiman ta nodi ase, etu sob tu hoishile overflow kuri ase ena koi ase. Hoile bi aji la din te tu etu pani tu hoishile etia aste aste kumti hui ja ase ena koi ase. Hoile bi tahan la main town area te hoishile etia bi pura flood hoina ase eneka koi ase. Khobor ena bi ahi ase ki Manipur te aro Imphal te ekjun mota manu tai electric short khai muri jaise ena koi ase. Tai la maki bi bishi bia para juli jaise eneka koi ase. Report la hisab te ena koi ase, tahan la ghor te ketia pani eneka jama hoi jaise, etu phelabo koina high voltage water pump etu motor tu tai on kurishe ena koi ase. Etu logo logo te etu laga para tai short khai tai on the spot murishe ena koi ase. Etu mota tu hoishile 41 years la thakishe ena koi ase, aru tai tu hoishile cardiovascular patient thakishe ena koi ase. Matlab tu hoishile chest te pacemaker bukhi thala ase ena koi ase. Ketia tai tu pump machine on kurishe, ketia la ghor para etu pani tu phelai dibo ena, etu din te Friday laga din te sham 3 baji nishina te tai etu para hi short khai muri jaise ena koi ase. Tai la maki para tai ke kina bachawole koshish kurishe, tai bi bishi bia para juli jaise ena koi ase. Tai bi etia ekdam critical condition te hospital te admitted ase eneka koi ase. Aru etu hoishile first hadsa nohoi, etu la age te bi eneka flood hua time te electric post osor te pani jama hoi thaka ekjun 66 years laga mota eneka short khai murishe eneka koi ase. Assam te bi cyclone Remal la impact tu hoishile dikhi ase. Etu hoishile hawa pani bishi giri na tate kiman ta nodi ase, etu sob overflow kuri ase ena koi ase. Enia kurina tate bi 11 districts te flood pra manu bishi dukh pai ase ena koi ase. Total te etia tak te atjun manu murishe eneka khobor pai ase, aro 3,49,000 manu opor etu flood pra dukh pai ase eneka koi ase. Khobor age te ja age te politics la ekta khobor koi dibo. Etu tu hoishile Prime Minister Narendra Modi pra tai 45 hours laga ekta lamba meditation Vivekananda Rock Memorial Kanyakumari kua jaga te lobo koina eneka tai etu etia lui thaka time te Congress President Mallikarjun Kharge pra etu laga opor te react kuri ase aru koi ase ki etu tu hoishile ekta natak ase, ekta drama ase ena koi ase. Etu te Mallikarjun Kharge pra tu hoishile question kuri ase ki tai etu drama kura time te kiman paisa waste hoi ase na, thousands of police officers khan tahan duty te lagai rakhi ase. Etu te Kharge pra tu hoishile Prime Minister koi ase ki apni hosa la bi Isor ke biswas thake koishile, apni etu meditation tu hoishile ghor te kuribi na koi ase. Kile iman kharcha kuri ase? Ghor te kurishile apni kharcha bi nohobo eneka koi dikhi ase. Israel Hamas war tu hoishile Hamas khan pra eneka ek din age te koa bishi de ki judi Israel pra Gaza te hui thaka attack tu hoishile rokhai shile, tahan agreement kurile ready ase. Etu tu hoishile hostage aru prisoners khan exchange kurile ready ase eneka koa bishi de. Etia Israel la side pra ki jawab pai asile? Israel khan pra koi ase ki tahan tu hoishile etu agree na kuribo na. Tahan pra koi ase ki Gaza te tahan tita tak fight kuri thakibo, jita tak tahan la hostages khan kiman jun Hamas khan pra dhuri loise, etu khan release na kure tita tak tahan tu hoishile attack kuri thakibo eneka Israel pra koi ase. Aru Israel pra Northern Gaza te hoishile tahan la operation, tahan la combat tu hoishile khotom hoishe koina tahan la troops khan sob wapas mathi loi ase ena koi ase. Tahan pra tate 10 kilometers opor te tunnels khan destroy kurishe ena koi ase. Etu la opor te tahan pra koa tu hoishile tahan la last 1 year laga etu operation te 250 hostages khan Hamas khan pra dhuri loi ja, tahan laga satta hostages khan la body tahan pra recover kurishe ena koi ase. Aru tahan etia tahan la offensive tu hoishile Southern Gaza, etu tu hoishile Rafah border te tahan change kuri loise, tahan la target tu hoishile tate hui jaise ena koi ase. Etia pura dunia pra etu la opor te gussa hoina Israel ke nakuribole karne koi thaka time te Israel tu hoishile narukhi na Rafah border te Hamas khan logote fight kuri ase na manu la opor te attack kuri thaka dikhi ase. Russia Ukraine war tu hoishile Ukraine pra ketia tahan la country te jail te thaka manu khan ke enika koishe ki tahan tahan la army join kurina tahan la side pra Russia lote war khilibo pare. Aru etu war khotom nohoa tak apni khan etu war khili thakishile, etu war khotom hoa time te apni khan la sajai kiman ta jail te thakibole ase, etu kiman sal la bi hobi, ki sajai bi hobi, sob maaf kuri dibo ena koa de. Etia 4000 opor te Ukraine laga convicts khan, etu hoishile Ukraine la jail te thaka manu khan pra tahan etu laga parole karne apply kurishe na koi ase. Etu hoishile tahan armed forces join kuribo, Russia lote war khila te tahan bi saath dibo koina tahan etia bishi tahan la jail te thaka manu khan pra Ukraine la army join kuribole karne enika apply kurishe enika koi ase. Russia la President Vladimir Putin laga ekta bishi dangor ghor, ekta mansion, mountains te thaka, etu pura jui pra cholai khotom kuri dishina koi ase. Aru etu la picture tu hoishile internet te bishi viral hoi thaki ase. Yate ena koi ase ki etu Putin tu hoishile ketia holiday hobo etu time te tai etu jaga te jaina time spend kuri thakina koi ase. Etu ekla nohoina, etu tai COVID-19 pandemic la time te bi tai ekta secret bunker te chupi buhi thakishe, lukai buhi thakishe koa tu hoishile etu laga under te ase enika suspect kuri ase enika koi ase. Hoilebi etia karne etu jui kina lagise etu tu hoishile kunba bi kobo napare enika koi ase. Russia la President Putin pra enika warning dia piche te ki Ukraine ke Western weapons use kuri dina Russia la opor te attack kuri ase koina, etu pra NATO lote bi jhagara hobo pare, NATO lote bi war hobo pare ena dhamki di thaka time te NATO la chief pra etu laga warning tu hoishile dismiss kuri ase aru koi ase ki NATO countries khan pra etu Ukraine la saath te khara thaka tu hoishile Ukraine tu hoishile tahan nijor defend kurile pura right ase enika koi ase. Etu ekla nohoina Joe Biden pra bi tahan laga US laga weapons khan limited use kurile karne Ukraine ke allow kurishina koi ase. Etu hoishile etu use kurina Russia te, specially Kharkiv koa jaga te target kurile karne allow kuri thaki ase ena koi ase. Aru etu hoishile US officials khan pra bi confirm kuri ase ki tahan la leader pra enika tahan la policy ekta shift kurina etu restriction tu hoishile hatai dina Ukraine ke nijor la self defense te tahan counter fire kurile karne Kharkiv region te US laga weapons use kuribo pare enika allow kuri dise koina koi ase. Former US President Donald Trump tu hoishile tahan US history te first ex president hui ja piche te kun manu tu hoishile crime te convict hua piche te etia tai laga kahani tu hoishile pura internet te viral hui thaki ase. Yate exactly ki ase apni khan najani thakishile apni khan short te koi dibole koshish kuribo. Donald Trump aro Stormy Daniels koina ekta porn star koina koi ase. Tahan la majo te ekta paisa laga ekta deal hoishe koina koi ase. Juntu te etu tahan koi thaka tu hoishile hush money koina koi thake. Hush money matlab tu hoishile ketia ekjon manu pra nijor la paisa nohoina, etu tu hoishile state la paisa nohoile dusra laga paisa, etu juntu tu hoishile public karne thake, etu use kurina ulta pulta kam chupabole karne, nijor pra kiba bia kam kura chupabole etu use kurishe koile enika la case te etu hush money koina koi thake. Nijor paisa nohoina manu la paisa enika ulta pulta nijor laga bia kam chupabole karne use kura, enika te tai etia sob te tai guilty paise koina koi ase. Etu te etia tai enika guilty pai ja piche te tai laga opor te June 11 pra etu conviction la case tu etia court te sunwai hobole ase ena koi ase. Tai pra ki kurishe koile etu porn star ke tai 2016 election campaign laga time te $130,000 tai etu maiki ke tai jon majo te ulta pulta kam hola chupabole karne dishe koina koi ase. Juntu tu hoishile tai pra piche te chukai tu dishe koina koi ase, aro etu tu hoishile legal expense thakishe na koi ase, hoilebi etu te court pra tai tu hoishile guilty paina enika tai la opor te etia case hobole ase. Etu te Donald Trump la side pra tu hoishile tai etu laga opor te appeal kuribo enika koi thaki ase. Etu tu hoishile tai la opor te etu justified nohoi koina, hoilebi etia tai laga opor te enika hui thaka time te etu pra tai laga presidential bid te ki effect hobo hoishile. Yate ena koi ase ki tai enika te convict hoi thakisile bi etu tu hoishile dangor crime nohoi. Etu te tai presidential bid karne tai election khilibole karne tu eku diktar nohobo ena koi ase. Tai hoi jail jaise koile etu la case te tai election campaign te tu participate kuri naparibo, hoilebi tai la chukri pra etu la jaga te tai la behalf te kuri thakibo ena koi ase, matlab tai la daughter in law pra, aru tai US president karne election tu hoishile khilibo paribo eneka koi ase. Etu tai la opor te eneka convict hoi ja la opor te manu khan pra ki koi ase koile etu hoishile dunia laga richest manu Elon Musk pra tu hoishile koi ase ki etu juntu tai la opor te conviction kurishe etu hoishile bishi ekta chutu case ase, aru etu tai la image bia kurile koshish kura la ase ena koi ase. Enika cheez kura pra etu American legal system te ekta bishi damage kuri dishe eneka koi ase ki ekta former president ke eneka chutu mutu case karne convict kura tu hoishile etu bishi ekta bhabana kurila ase ena koi ase. Enika thakishe koile tu ki jane aru kiman ta manu la opor eneka hobo pare eneka koi ase. US President Joe Biden pra tu hoishile koi ase ki Trump laga etu hush money case te kun manu bi law laga opor nohoi ena koi ase. Tai pra tu hoishile etu la opor te thik pra advantage lui thala dikhi ase. Russia la side pra bi etu case te tu hoishile interest dia la dikhi ase. Kremlin la side pra koi ase ki etia US te tahan laga juntu government ase, etu tu hoishile tahan la rivals khan ke by any means eliminate kurile pura koshish kuri ase na koi ase. Yate apni khan koi dibo, Donald Trump tu hoishile tai koi daise ki tai kosom khai daise ki jodi tai president hoishile Ukraine la conflict tu hoishile tai 24 hours te khotom kuribo na. Etu la opor te tai para tu hoishile NATO countries khan ke tahan la party khan ke hi kunba ke tu hoishile tai sajai dibo na tapi koi daise. To etu te Russia para tu hoishile US President itya Joe Biden ke support kura nohoi na, former US President Donald Trump ke support kuri thaka nishina enika kotha koi thaka la dikhi ase. Aji la last khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, aru etu tu hoishile China te hoi dikhi na koi ase. Etu te bishi manu roshi te enika bandi na hawa te enika uri thaka la dikhi ase. Yate ki hoise koile enika koi ase ki China la Beijing te tahan la bishi dangor dangor ucha ucha building, skyscraper koina koi thake. Etu khan la window sapha kurile karne etu manu tu hoishile roshi para bandi na enika window sapha kuri thaka time achanak para hawa dangor ahina tahan ke tu hoishile enika urai thakishe na koi ase. Aru etu la video tu hoishile itya bishi internet te viral hoi thaki ase.